lár sclépan Oireachtas os go líoch go hifi giúlainniu éanach an Oireachtas sénig. Tá muid wasan seo har cean Institute Daoine Searpaí, har cean na seirbhíse Gaeilge sa Parliament, sa Comisiún agus sa Chorla, agus an teachtra tá muid horta géine ggóil muid a cuairtú aistrí harí. Bhí éisteachtaí ar siúla goin na déanaí don gamracht agus an méid sim a bhíán agus méid talna bhíán agus be na daoine agus sin ar an ardarn ag amnalach. Tá bhí seach a dtíad chu nólas agus daoine a bhogach chuig do seabhísí ar lína agus ráló mátá éon rud mátá éon éanamh le déanamh gá teamh ar lína chláig ar lína le mo chósaí agus be mí do bheis chuút leistigh do beadú i gceáán ó maiside. Idir éis agus trátháinig Céadaoin tásúla os ciún 10,000 duine i gCileáine. Tá sacrú Oireachta dianta le únéirí ó nóstáinin, sa maidir le príomhchomórta saoránaíochta an Oireachtas. Tá mé ag déanamh Oireacht an Corníríide im Mbliana agus an Mbliana Secuin. Is mór an ócáid seo an Oireachtas i gCileáine. Seolach stranú ceartúin Harold Henry a Scoilge nó Donald Dána, agus cúig hedal nó sa trá leabhar don ainim cíanna chomaithniuh. Tranhóna chuireach tús lena comórta siad do dhaoine fásta agus na haglah berte ar dúis ar stáitse. Ní rámhais éana ceart. Cé go bhfuil míad fér chórum ach ní le míad fér chwacht. Má ní hiile míad dúróú as do chospan ná a hacht. Dyn mé gearán na fáilte airden. Dé son, tá dochu siad a plé leis yw gosfuinte a fan an Wild Atlantic. Wé, gydad! Nuair a bhíon bhiltóireacht dianta is nóla mailóin agus Ó Donald a bronnach an chiad dúis. tomasoMainnin nuacht tíidir ceithir i gCileáine.